chini Honorable Animesh Debbarma, bono bo haino hai hambai janao. Akhe joto chini senior leaders, akhe chini EMs, MDC, MLA, joto warriors jaga jaga ni tini o para kami kami ni phainai joto warriors no aini khulumma yaphaio, akhe hambai janao. Tinini aini topic wngkha the role of Tipra Bru Accord. Norok joto sio je Bru ni somosya. Bru Accord saya khosni swkango, Bru Accord sani thani swkango ang koyekta chini Bru je Mizoram ni phainai takhurokni problem no swkang highlight khe chongo. 1997 July maso jokhon borok Mizoram o Autonomous District Council demand khe, borokno aroni majority songkha Mizo rok bai aroni rukhlaiya. Aboni poro borok nouhu beraye Tripura o 35,000 refugee hisabe borok Tripura o asroi malaha. Borok bohut lomba safar, 23 bosor lagator Kanchanpur ebong Damsora area o settle kheye onek andolon kheleha. Topho keha kuno success wngya. Ei somoyo Tripura sorkar Bamfront, CPIM government, government borokni favor oya. Ebong porobortiyo 2018 o khe uchi notun, mane ta government form phiha BJP IPFT sorkar. Topho kuno somadhan wngya, borok bai kuno kau twi saya. Borok bohut bosor, 23 bosor lagator andolon kheha, bibhinno demonstration, sitting demonstration, hunger strike, bibhinno tarika twi khlai borok fight kheha. Ei somoyo local ni NGO hisabe khud ang nijer phono Young Bru Association ni president hisabe 8 years borok bai lagator ko poramorso khe borokni jinjal no, borokni problem no solve khe bai fight kheha, kintu kichu khe maya. Lastly o 2019, 2019 November ni 6 tarik, tini bo aini mwkhao tongo, November 2 tarik ni 6 tarik borok Kanchanpur ni Lakhipur ni SP camp gana o hunger strike kheleha, sitting demonstration. 3-4 din lagator borok fight kheha, top brano aroni uthainai bai sorkar somosto area o police prosason rongye twi pha. Ei somoyo chini bubagra, chini mayana hani bagra Maharaj arphuo Tipra Motha NGO political party wngya kho. Maharaj 6 tarik November o abo jagao thangye Bruni somosyano thangye naiha. Jokhon Maharaj thangye naikhe, Maharaj ni loge bohot chini Tiprasani NGO rao bono sohojogita kheha, boni loge thansa khe ekotrit bhabe bono support kheha. Abo dikhe se chini Bru raoni agreement ni part o chwng soio. Himba aboni swkango sa ang point sani naio, 2018 o borok kintu agreement wnglaiha. India government ebong Tripura government kheye chukti kheye 2018 o 3 tarik July o borok agreement kheha. Tobe abo agreement success wngya. Tamoni karon himole, brani agreement ni je demand aboro land only 40 feet by 30 feet square feet. Aboni bade kichu kroi nok tanmani scheme tongo, kisuta binimoye rangkhok puisa tongo, monthly 5000. Omo hai khe kisa khemon bai 70% bro abo accord no mane agree kheya. Aboni karono borok bai borok o bahut jamela wngkha. Jamela wngmani poro khe onek NGO srishti wngkha. Puila o MBDPF kaisa no NGO tongmani abrani. Chini Bruno Soibonga Donga borokni leadership o borok MBDPF o tongmani, jokhon 2018 o agreement wngmo, abo agreement no tre lugorok mani yang khe tre onekta NGOs create wngkha. Te abo dekhe borok bahut somosya wngkha. 23 bosoro borok onek thwipho thwiha, nok khamye hor bai porjonto khamha, joto sio bo. Borokno onek machaya manungya, mairung riyaya, bibhinno jala jontro borokni obab, borokni kahini sai lab kwrwi. Nok sutto ekta nok stay hao borok poribar soi sat jona. Satongo pho, watwi-o pho, aborono ma tonglaio. Twi kwrwi, lama kwrwi, kuno sikha dikhani bebosta kaham kwrwi abo soronarthini jibon. Hai kheno borok ma tongkha. Ei je dukho durdosani jibon no ekmatro mukti khenai chini bubagra. Jokhon 2019 o jokhon Maharaj aro thangmani por khe Maharaj central government bai home minister bai kau salaiye, Bruni somosya no twiye bo kau salaiye, abono somadhan khenai moye habalaha. Ebong aro je demonstration o chini Bru rokno bung saha, ang nang baye samung tangnai, nang bai ang kau sanai hiye samodinyo bung samung tangwi phano phnoha. Brekhe mole 6 tarik November ni poro 10 tarik December khe Guwahati o Hemanta Biswa Sarma thio chwngno pho tinaha, aro ang nijer pho representative hisabe ma thango, tre Bru ni leaders rok, pasta NGOs ni leader rok no aro tinoye Maharaj bini khud nijerni pocket bai chwngno pura flight bai twrangye aro alochona khaina table o. Biplab Deb Chief Minister ei somoyo bung phano tongo. Abo dikhe salaiye last year khe 2020 ni January 16 aboro khe chwng finally agreement kheye chini Bru ni somosya somadhan ongha. Aro mi puila o ang jotono chini tini ro phainai takhurokno ang samchumo. Chwng onek somoyo chini borok misguide kheo. Je Maharaj asu je chini bai samung tangmano abono pawi thango. BJP sorkar tongse chwng ro ma phaio hinwi sanai pho onek jon borok tongo. Kintu ang sani naio, CPM lagator sason khe tongo, CPM kuno Bru rok bai samung tangya. Ebong BJP 2018 nsio, 2018 nsio sorkar wngmani poro BJP pho borokno nrao roni thangdi hinse jobordosti rukhlai tongo. Maharaj jodi se aro thangye jodi se sasungya misi khe tini Bru ni obostha bukti suknai. Abono uansugwi nai thai tongo. Khe wngbai aro Tipra Motha himba chini Supremo, chini Maharaj ni bhumika onek tongo. Ang bai jotto tre waiha bubagra bai yapha khomai khe hamo. Khe boni logeo ang koyekta kau sa add ma khenai, jehetu somoi to kom. Miya o keha ang video social media o ma phaiha. Lainai koyek din swkango Bidhan Sabha Assembly budget adhibeson o je chini Kaubru Kaubru literature no twiye aro recognition boye, government thi recognition boye, chini boromnang MLA Pramod Reang bong je kau tisa. Kaham kau. Ang kaham no hiyo. Kintu aini kau hinkhe boro je chwng tao Kokborok ni demand khemoni jora. Hothat khe Pramod Reang je kau tisanai nangmani karon tma, aboni pisone tma sorojontro tong. Ang abon baino miya sao borok nichoi BJP ni sorojontro tong niya. Je jodi se BJP sorkar, jehetu bongto sorkar, lai thanai 5 bosoro brang abo demand mamwi kheya ong, ebong lai thanai 5 bosoro Pramod Reang bro tong, bong bo MLA. Khe tao chwng ang sani naimo khe bose. Jodi se sorkar aswk Bruni dorodi wngkhe, Bruni, Kaubruni literature ni support tongmi singkhe, mangmi Doctor Manik Saha boro committee bai achuk lainai hin sanai na. Brang House o pass khemai khamu by resolution bo pass khe Bru literature no jekhane Bru area o, jekhane compact Bru area ni school rok o chole rimai khamu. Jerokom chini Garo community ni literature rok government notification khe no chole rio 13 ta school o. Halam community bo, tini Chakma community ni sei rokom khemai khamu. Kintu chwng bai chwngo phelermani, chwng bai chwngo division khenai bai bo sorojontro wngkhna hiyang ma chwngo. Onek borok comment khelaiha, chini Bru ni bo chwrai chwrai tauni youth rok aini khilabo onek kau hamya swiha. Even kutta, mokhra, soila, jater jat kau saha. Ang maneo, borok msiya. Maharaj pano twiye samung tang tong, abono brang msiya ni karono brang bodi khe question khe tong. Tinio sei rokom chini Chakma takhurok hothat khe mekhe phano Home Minister wngthio, akhe Tripura Chief Minister wngthio, Autonomous Council demand khelaiha. Within the Autonomous District Council o brekhe trekhe Autonomous District Council borok demand khenai aswk mojburi wngphi thang tao. Eto bosor chwng thansa khe tongmo, eto bosoro chwng kaham khe tongmo. Borok bo chwng bai ba ST category, ST ni facility mai tongo. Borok tma sorojontro tong. Abo uansuk thai nao. Bo bo BJP ni keha chal. Ang abo de khe msio. Jerokom Shukla Charan Noatia nijer khud Tripura land demand khe phaio. 14 bosor boyos wngha, chwng khe 2 bosor wngya miya kichao. Chini MLA boromnang Honorable MLA Ranjit Debbarma bong bai tokkor wnglaio House o. Tma kau sa bo CPM no mchenai bo se chole Tripura land demand khe. Abo bahut chaya kau. Bahai khe wng thangkha abo. Borokni ideology porjonto pau thangha. Bahai khe wngnai. Aboni baino ang tini ma sao chini Bru takhurok. Chini Bru language ni somosya chwng jotono sio. Bru language no chwng accept khe yani Tipra Motha. Himba jora tongo, somoi tongo, tao right time ya. Nini bibhinno school o chole riyanai khe nini boi nango, bibhinno boi soinai nango, translate khenai nango. Tini o chwng school o jodi se government recognize kheming khe chwng school o chole rini khe boi nangnai, aborok moha chini basic structure kwrwi kho. Ei somosya, himba ang Bru literature no mana khemon kauya, accept khe khe kaham kau. Sorkar accept khe tho, chwng support kheo. Kintu ang sio sorkar jesa pho Bru literature no accept khe ya hiya. Kheming khe ang support kheo, 100 bar ang support khenai. Borok just chono politics thumon kau se. Aro moye tinio chini Maharaj chwng jotono thansa khe chini thinangni, chini bobisotni, chini future ni chini joto Tiprasarokni bagwi chini je 70 bosor je chwng bini tolao, bini sling wngma tongmo, abo jagani mukti khenai bagwi chwngno permanent solution khe rinai bagwi je Maharaj khud nijer tini Raj poribarni keha bongso wngye chwng bai baha khe haduri chaye, tinio chwng bai baha porishrom kheye, klomtwi khuye chwng bai baha khe fight khema tongmo. Bini sori chaya tho bo tinio chwng bai baha khe sa hoa pho kaham khe rest maya khe khema tongmo. Chwng abono pau thangnai de? Ami chwng Tiprasarok keha bai keha balainai kwrwi. Tini Debbarma, Jamatia, Riyang, chwng ro major joto community chwng Tiprasa joto 19 ta 19 dopha chwng thansa khe se ma tongnai bobishoto. Chwng keha bai keha division wngmaya. Nwng keha chwng khe particular keha community chanai hi kuno din chamaya. Chwng dol khe fight khe bo se tinio chwngno neglect khe teo. Jen jaga chini de demand ta o jora pho accept khe ya. ADC ni budget nang nukna lai thanai 5,500 lai thanai bosoro chwng twimo msariya 2%, 619 crore allot kheo. Ei jagao 5.5 crore, 500 ni upor salary bibhinno khatiro khorcho thao. Kau khe tor tor sao, sabka saath, sabka bikas, jonojatini kolyan baye, jonojatino unnoyon khenai. Kintu practically okhe mat kheha. Tini Tripura rajyoni poristiti nang joto sio. BJP jeta kau sao, sob ulta, joto ulta. Nang 2018 ni skango protishruti nang rimo joto sio. Brani manifesto masoi. 340 taka rega mojuri rinai hi kwbang kau sao. Tini o 5 bosor lai thak, 340 taka rega ni mojuri dong ha. Idani o 2023 Bidhan Sabha election ni manifesto nang no. ADC no more power, more power yani ma constitution solution ni kau tongo. Direct funding ni kau tongo. Tma khe ala practically o. Chini MLA rao house o baisa baisa kau ma sao. Kintu ang prosongsa ma sao. Kuno dino history o Tripura Assembly o ei rokom khe kau fight khelai kwrwi kho opposition ongye. Tini chini Tipra Mothani MLA rao simi abo hai jat khe fight khemaya. Abon bai brano ang salute kho. Abo dorkar. Aro moye chini takhurao, chini msio je politics ni sorojontro, bibhinno bhabe chono division kheni chesta khemono, abono chong msiani nangnai, bini politics no chong msiani nangnai, chini Greater Tripura Land ni demand no kasonai boye Chakma no Autonomous District Council sairi ha, Kokborok no Roman script ni demand no success wngna mani bagwi abono kasonai bagwi Kaubru no sairi phiha. Abo jat khiye bahut sorojontro khemi. Himba Kaubru no pho chwng deny kheya aini bhasha se. Ang ki aini matri bhasha no, aini mani bhasha no, ang ki pau thangnai de, ang Boboranjan pauya. Ang bu fight khe paina se. Bru ni sobcheye somoi lai laye. Ang ni jati bai ang pho tang phaina se. Tini o ang chakri khedeng khedeng o. Ang YBA o 8 years president wi samung tang phaina se. Jati bai ang fight khe phaina se. Ang ki jati ni bhasan bai ang khilap wngnai de, kuno din sombhob wngmaya. Tobe keha jati no, tre keha no saye chaya saye, chini Bru ni language ni kau sathi o tre keha no, tre keha community no hamya saile, abo baile chini labh wngmaya. Ang bai chini Bru takhurok pho msiya nangnai. Tini o tro Tiprasa rao chwng joto thangha khe tongnai nangnai. Odur bobisot pho chwng kaham khe ma tongnai. Tini o keha ro Debbarma Jamatia keha pho baya. Chwng joto Tiprasa. Chini jan jani mani kau tongnai. Abo chwng joto manenai, joto respect khenai. Keha no bo chwng deny kheya. Chini demand success wngkhe joto ni kau no jan jani area o, jan jani school o chole rinai. Abo chwng protishruti rimaio. Ar moye joto thwi paithao chini Maharaj, chini je bini kosto, bini chini bai, bung je chini bai samung tangmo, abono chwng chini last fight je Maharaj sao. Last fight himle 2023 election ya. Maharaj tungsung, tungsung hao. Chwng bungno pal riye fight khenai, abo se last fight. Maharaj twi khe chole painai. Tre keha leader, keha pho chwng tre leader kaham maya chwng. Eto bosor chwng fight khe phaya, bibhinno NGO khe, politics ancholik party khe phaya, kintu success wngmaya. Ada mada kheno chwng bini political ni chalo phai paiya ye chwng kraiye thango. Onek party khalaio, Kisuta prothom prothom obostao kaham kheno dur kheo khailaio. Kintu ada jokhon soktwi twi khe krai phaio bini politics, bini policy no chwng phain paiya. Sei rokom tinio Tipra Mothano durbol khenai boye village council election kheya ebong BADC-o rang hoiya, abo chwng sene nai. Ang bai biskang tre andolon torma khenai ebong chini demand no success khe ma tibinai. Bo jotono kaboye aini kau Ranjana pairaha, jotono khulumha, hambai.